A ver, díganme. ¿Quién es el que anda ahí? ¿Qué estás haciendo en mi planta, criatura? ¿Y tú? Mira nomás cómo me la tienen la pobre piña. ¿Qué están haciendo? Mira nomás qué cosita tan hermosa. Mira nomás, ya ensuciaste toda tu agua otra vez, la acabo de poner. ¿Y? ¿Qué pasó tú? ¿Qué pasó tú? Mira nomás dónde están en la planta. Miren nomás. Bien, bien frescos. Se sienten en la playa ellos.